Ok, hnub no peb tuaj tua nyuj ntawm ai brother Txoov Kwm no na. Nws muaj ib co twm na. Mej saib twm nyob Amelikas teb zoo li no, txawv yog Nplog teb es mej nyob tim ko na. Mej pum no los mej pum tas peb twm Nplog twm Amelikas teb txawv. Ces, yeah, koj npe hu cas no? Txawj Txoov los? Ok. Has peb lus leej twg pum cov twm no los ho tuaj ntsug koj yuav hab seb. Saib kuv ntog yog av ntawm no, muaj peb nyuag twm nyob ntawm no hab nyuj hab, tab sis mas cov nyuj muab mus muag tag lawm, tshuav cov twm no coj lug ua phem rau me nyuam yaus saib. Yog, peb cov no los yeej pum twm ntev ntev lug xwb, nyuam qhuav rov qab pum twm tuaj. Koj qhov no ti nkaus rau nraag cov ntoo nroo los? Ti nkaus nraag tus ncej fab nroo los? Ai brother no lug. Come on baby. Wow, you so nice. Koj tsis pub ntsev rau noj? Koj pub hab puas? Zoo nkauj kawg na. Nyob rau peb cov Hmoob na, peb kuv tam sim no yog peb nyob Sacramento, yog leej twg xav siv tej tsaj no no los brother kuj muaj ob peb tug nyob ntawm no hab. Nws yuav npaj muag na, leej twg saib kuv tshooj YouTube los peb Hmoob Amelikas kuj yug twm li Nplog teb hab los, hab yug nyuj hab los. Ok, muaj nyuj muaj twm aav ntau ntau ntawm no na. Tab sis xyoo no moo ces qhuav ces tsis muaj zaub hab tsis muaj dlej ces cov twm no yuav try tus muab muag kom tag no. Ces coj mej lug saib li no na, coj mej lug saib li no. Mej nyob Nplog teb los pum los ho support kuv tshooj YouTube hab ho tuaj saib ntawm no hab. Peb tuaj saib cov no, peb coj mej lug saib li no xwb na. Mam sib ntsib dlua.